Sôn am swyddi. Rôl Athro. Dyma Louise, ac mae hi'n athrawes. Mae Louise yn dysgu pobl ifanc ac awtistiaeth yn ysgol Brynderw yng Nghasnewydd. Mae Louise yn mynd i ddangos rhai o'r pethau mae'n ei gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, ffwrdd â ni. Mae Louise yn cyfarfod ei thîm dysgu am 7:30 y bore, fel y gallan gynllunio'r diwrnod. Heddiw, mae Louise yn dysgu Charlie, Marcus a Molly. Mae Louise yn meddwl sut mae plant yn dysgu orau ac yn defnyddio llawer o ffyrdd i helpu'r bobl ifanc i ddeall yr hyn y mae'n ei ddysgu. Mae dosbarth Louise yn dechrau'r diwrnod gyda rhai ymarferion i'w paratoi ar gyfer dysgu. Heddiw, mae Louise yn defnyddio cyfrifiaduron a sgrin rhyngweithiol i ddechrau gwers fathemateg. Yna, mae hi'n dysgu gan ddefnyddio llyfrau, beiros a phensiliau. Mae Louise bob amser yn sicrhau ei bod yn canmol a llongyfarch y bobl ifanc. Mae Louise yn gorchwilio'r bobl ifanc pan fyddant yn chwarae yn yr awyr agored, i sicrhau ei bod yn ddiogel wrth ddefnyddio offer ac mwynhau ei hamser yn yr awyr agored. Mae Louise yn cael cyfarfod staff gyda'r athrawon eraill i drafod y diwrnod, y gwaith y mae ei dosbarth wedi gwblhau ac unrhyw bryderon am ymddygiad. Ar ôl y cyfarfod, mae Louise yn sicrhau bod llyfrau ymarferion y disgyblion yn cael eu marcio ac mae hi'n gwneud yn siŵr bod yr ystafell dosbarth yn barod ar gyfer gwersi yfory. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn dda am siarad a gwrando ar bobl ifanc, da am gynllunio gwersi, trefnus iawn a byddwch yn amyneddgar. Bydd angen i chi hefyd gweithio'n dda dan bwysau, cyfathrebu â staff eraill fel cynorthwywyd addysgu. Mae Louise wrth ei bodd yn athrawes oherwydd mae'n mwynhau gweithio gyda phlant a phobl ifanc a chreu gwersi sy'n ddiddorol ac yn hwyl iddynt. Os hoffech drafod eich opsiynau neu ddysgu mwy am swyddi, cysylltwch â chynghorydd gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar y we drwy'n gwefan gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni at post@gyrfacymru.lliw.cymru. Dewch o hyd i ni ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, YouTube, Facebook a LinkedIn.